Witamy serdecznie! Nasz tegoroczny majowy urlop spędzamy w Egipcie i znajdujemy się właśnie w hotelu Peak Albatros SeaWorld. W tym filmie pokażemy Wam, jak wygląda cały obiekt, jakie czekają na nas tutaj atrakcje, jak wygląda kuchnia, więc ten film może być troszeczkę dłuższy, ale mam nadzieję, że zostaniecie z nami do końca. Na początek zaczynamy od miejsca, gdzie zaczyna się nasza przygoda w tym miejscu, czyli od recepcji. Zapraszamy do środka. Po przyjeździe z lotniska wysiadamy tutaj przed recepcją i po zameldowaniu tutaj panowie takimi autkami rozwożą nas do swoich pokoi. Tak jak wspominałam, obiekt jest bardzo duży, więc tutaj taka pomoc w rozwożeniu jest bardzo przydatna. Recepcja jest bardzo duża. Tutaj mamy całe lobby. Oczywiście tutaj odbywają się spotkania z rezydentami. Na początek pokażę Wam bardzo ważną rzecz. Tutaj po lewej stronie właśnie mamy recepcję. Tutaj się meldujemy, a tuż za recepcją znajdują się automaty, gdzie możemy sobie wybrać pieniążki lub właśnie wymienić dolary na ich walutę. Tutaj w tym wymieniamy dolary na funty egipskie, więc jest to bardzo przydatne. Przy lobby dostępny jest również bar, w którym możemy się czegoś napić, a w określonych godzinach również przekąsić coś słodkiego. Bezpośrednio z recepcji, tutaj z lobby, możemy już wyjść na zewnątrz, na drugą stronę hotelu, gdzie czekają już na nas piękne widoki na morze. Stąd nie będzie niestety na kamerze tego widać, ale tu już widzimy morze i już zaczynają się baseny i restauracje, które za chwilę Wam pokażemy. Po wyjściu z recepcji, jeżeli skierujemy się w prawo, to tutaj oczywiście mamy już stoliki od tego baru w lobby, który się znajduje. Więc możemy sobie usiąść albo w środku, albo na zewnątrz, jak ktoś woli. Dodatkowo po lewej stronie znajduje się miejsce, gdzie wieczorami są koncerty, muzyka na żywo. Kolejnym barem, który mijamy, jest bar Sport Cafe. Teraz wejdziemy do środeczka i pokażę Wam, jak on wygląda. Tutaj właśnie tak wygląda ten bar. W chwili obecnej nie ma tutaj nikogo. Tutaj na tych telewizorkach wieczorami są puszczane mecze, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. A tutaj znajduje się główna atrakcja, gdzie są organizowane wieczorki, czyli amfiteatr. To tutaj organizowane są wieczorne atrakcje dla gości. Niestety jest on bardzo mały jak na taki duży obiekt i szczerze mówiąc, jeżeli wieczorem coś się tutaj dzieje, to tak naprawdę ludzie nie mają gdzie usiąść, bo po prostu tych miejsc siedzących tutaj brakuje, co jest bardzo dużym minusem tego miejsca. A teraz pokażemy Wam, jak wyglądają tutaj wieczorne atrakcje. Witajcie na naszym krasnym hotelu Peak Albatros SeaWorld dla Marsa. Like to play with fire. Aby aktywnie spędzić czas, można tutaj właśnie skorzystać z gry w ping-ponga. Są 3 stoły, więc można się tutaj pobawić z dzieciakami. Do tego na wprost amfiteatru znajduje się shisha bar.
Tutaj aktualnie jest wszystko zasłonięte. Jest otwierany dopiero wieczorami, więc tutaj można z tego skorzystać. Kolejnym ważnym punktem jest tutaj bar Millennium. Tutaj znajduje się dyskoteka wieczorami. I mamy tutaj bardzo dużo właśnie automatów do gier. Jedna grupa ma teraz tutaj spotkanie, więc pokażemy Wam po prostu, jak to wyglądało wieczorem. W hotelu znajduje się kilka restauracji, więc jeżeli chodzi o wybór jedzenia, jest bardzo duży. W każdej restauracji serwowane są inne posiłki. Jedną z restauracji jest restauracja Saffron. Aktualnie jest pora śniadaniowa, więc zobaczycie, jak wyglądają śniadania w restauracji Saffron. Widzieliście, jak wygląda śniadanie? Teraz czas na obiad. A teraz pora, żebyście zobaczyli, jak wyglądają kolacje, ponieważ w każdej restauracji jest inna kuchnia serwowana. Także naprawdę każdy ma tutaj możliwość wyboru i na pewno wszyscy znajdą coś dla siebie. Tak jak wspominałam, tych restauracji tutaj jest kilka, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Obok amfiteatru mamy już tutaj takie widoczki z małymi basenami, dużo zieleni, więc bardzo fajnie to wygląda. Hotel Peak Albatros SeaWorld jest naprawdę ogromny, więc dużym udogodnieniem jest tutaj dla wszystkich gości możliwość wynajęcia rowerków, którymi możemy się poruszać tutaj po całym obiekcie. Więc żeby Wam pokazać w pełni obiekt, my też z tego w tym momencie skorzystamy, więc zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj na wprost amfiteatru, jeśli zejdziemy w dół, już najbliższe mamy właśnie rowerki do wypożyczenia
jest pierwszy punkt. Jest kilka takich punktów na terenie hotelu, ale my skorzystamy z tego najbliższego właśnie przy recepcji, przy którym się znajdowaliśmy. Co do zasad wypożyczenia tych rowerków, no to codziennie mamy 1 godzinkę jazdy po obiekcie za darmo. Także my z tego teraz korzystamy, możemy sobie wybrać kolor, jaki chcemy i oczywiście wypełniamy tutaj cały formularz z nazwą pokoju, ze swoim nazwiskiem, z godziną, o której zaczynamy i o której musimy skończyć. I ważne jest to, że rowerki oddajemy do punktu, z którego go braliśmy. Nie możemy ich zostawiać w innym punkcie. Właśnie ruszyliśmy, teraz mam już pomoc, bo niestety ja sama nie będę tego pedałować, więc potrzebuję tutaj wsparcia. I już Wam pokazujemy. Tutaj po lewej stronie mamy mały plac zabaw dla dzieci. Natomiast po prawej znajdują się baseny. Aby lepiej Wam pokazać obiekt, będziemy się zatrzymywać w poszczególnych punktach. Tam widzimy restaurację Safron z tyłu i całą recepcję. Tutaj mamy taki mały plac zabaw dla dzieci, a tuż obok niego znajdują się baseny i bar. Jest to white bar. Tutaj możemy się napić drinków, odpocząć na krzesełkach, ewentualnie już na leżaczkach przy basenie. Tutaj jest siatka w basenie, żeby można było sobie pograć. Tutaj po prawej stronie jest sektor z domkami A. Gdzieś tu w międzyczasie będziemy dorzucać Wam mapkę, mniej więcej w którym miejscu obiektu aktualnie się znajdujemy, ponieważ jest on bardzo duży, więc warto to zaznaczać. Tutaj po lewej naszej stronie znajduje się mały punkt, gdzie wypożyczamy sobie ręczniki i tutaj później również je oddajemy, więc nie trzeba mieć swoich ręczników, tylko po prostu korzystamy tutaj z hotelowych. Tych punktów z wypożyczeniem ręczników jest bardzo dużo. Przy rejestracji tutaj w hotelu dostajemy karty, które trzeba dawać właśnie w budce i w zamian za kartę dostajemy ręczniczek, a później oddając ręcznik odzyskujemy kartę i trzeba uważać, żeby jej nie zgubić, ponieważ kara za zgubienie takiej karty to 15 euro. Po naszej prawej stronie znajdują się małe jacuzzi, więc to jest kolejne udogodnienie tutaj. Jedźmy w prawo. Przy sektorze A znajdują się również korty tenisowe. Jesteśmy na wprost nich. Zaraz podjedziemy bliżej. Tutaj również mamy baseny. Basenów tutaj jest kilkanaście i szczerze mówiąc jesteśmy już ponad tydzień tutaj i nigdy nie zdarzyło się nam, żebyśmy mieli problem z leżakami. Zawsze w każdym miejscu, gdzie chcieliśmy się położyć, to zawsze jakieś były wolne. Jeśli ktoś szuka odrobiny ciszy i spokoju, to tutaj ma możliwość właśnie skorzystania z takich leżaczków na środku basenu. Trzeba tutaj przejść sobie po tych płytkach, które są zalane wodą, więc ja nie będę tam teraz wchodzić, ale właśnie tutaj można sobie poleżeć i się relaksować. Tutaj mamy po prawej stronie korty tenisowe, na wprost mamy plażę, a tutaj znajduje się mini golf, który jest dodatkowo płatny. Można sobie właśnie wykupić go tutaj w budkach przy plaży. Na plażę przyjdziemy później, więc plażę pokażemy Wam za chwilę. Najpierw cały obiekt. Obok minigolfa przejazd był zamknięty, bo naprawiają tam płytki, więc musieliśmy zawrócić i teraz jedziemy dalej. Mamy tutaj bezpośrednie zejście na pomost, z którego możemy snurkować zwolniej. Po naszej lewej stronie znajduje się kolejna restauracja. Tutaj możemy zjeść obiad, jeżeli spędzamy czas na plaży. Ewentualnie również jest to restauracja à la carte, która jest dodatkowo płatna.
tym basenie odbywa się często aqua aerobik lub tutaj właśnie takie atrakcje są organizowane przy plaży. Na wprost nas znajduje się budka, gdzie oczywiście wypożycza się ręczniki. Cały czas tutaj wzdłuż obiektu po prawej stronie mamy baseny i oczywiście jest ta budka z ręcznikami, o której wcześniej wspominaliśmy. Często na terenie hotelu tutaj znajdują się tablice informacyjne, w którą stronę powinniśmy iść. W tym górnym basenie odbywają się atrakcje. Odbywa się tutaj zumba, aerobik oraz impreza z pianą. Tutaj dorzucimy Wam zdjęcia i ujęcia z tego, jak to wygląda. Natomiast po lewej stronie znajduje się mały klub dla dzieci. Także jest tutaj mnóstwo atrakcji dla starszych i dla młodszych. Klub dla dzieci wygląda w ten sposób. Teraz idziemy dalej. Tuż obok klubu dla dzieci mamy kolejny bar, Olympus Bar. I jest on na wprost basenu. Ten bar znajduje się tutaj przy strefie B. I oczywiście tutaj również mamy baseny o różnej głębokości. W tym basenie po prawej stronie znajduje się mała strefa dla dzieci. Są tutaj takie małe autka, z których mogą dzieciaki korzystać dowoli. Ponownie znajdujemy się przy recepcji i powiem szczerze, że trzeba włożyć trochę siły, aby objechać cały tutaj ośrodek. Tutaj przy recepcji możemy zakupić sobie pamiątkowe obrazy, które są zwijane, więc nie ma problemu z ich transportem. Tu jest cała galeria. Hello! Jest tego tutaj mnóstwo. Miejsce to znajduje się przy samej recepcji. Dodatkowo mamy tutaj możliwość zakupienia pamiątek, bransoletek oraz mamy tutaj możliwość zrobienia sesji zdjęciowej. Na terenie obiektu mamy również możliwość skorzystania ze spa, które jest dodatkowo płatne. Ja już osobiście korzystałam tutaj z jednego masażu, który dostałam w prezencie od bardzo miłej rodziny, którą poznaliśmy tutaj w pierwszy dzień naszego pobytu. Także gorące pozdrowienia dla Filipa i jego rodziców. Spędziliśmy z Wami fantastyczny wieczór, więc mamy nadzieję, jeżeli oglądacie te filmy, to zostawcie komentarz. Oprócz spa na terenie obiektu dostępna jest również siłownia. Mamy tutaj dwie siłownie. Jedna jest w środku wewnętrzna i druga jest zewnętrzna. Tutaj tak to wygląda w środku. Niestety Bartek tutaj mówił, że jakość sprzętu jest średnia. Ja nie wiem, ja nie korzystałam, to on tutaj był i tak wygląda wewnętrzna, a tutaj dodatkowo mamy jeszcze takie miejsce na zewnątrz, gdzie również możemy sobie ćwiczyć. Obok siłowni znajduje się kolejna restauracja Soprano. Tutaj właśnie również wydawane są śniadania, obiady i kolacje. Kolejnym barem, jaki tutaj jest Red Sky. Znajduje się on na samej górze, zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. O tej porze jest jeszcze zamknięty, będzie można tutaj dopiero później przyjść i napić się drinka.
Osobiście byliśmy tutaj raz, ale dużym problemem w tym miejscu był fakt, że była tu ogromna ilość komarów i muszek, które niestety skutecznie niszczyły nasz wieczór w tym miejscu, ponieważ po prostu tak gryzły, że nie dało się tutaj siedzieć, więc musieliśmy zmienić lokal. Na górze mamy tutaj bar, w którym przed chwilą byliśmy, ale możemy tutaj na dole, zaraz Wam pokażę, tu mamy dodatkowo stoliki. Mamy tutaj możliwość gry w bilarda, gdzie godzinka kosztuje 7 euro. Dodatkowo tutaj również znajduje się bar. Na terenie całego obiektu jest mnóstwo tych barów, więc mimo, że on jest ogromny, to jednak nie ma problemu z tym, żeby sobie gdzieś usiąść i odpocząć. Do tego tutaj mamy cały dzień dostępne lody. My już tutaj właśnie ich próbowaliśmy i naprawdę były bardzo dobre, więc możemy je polecić. Kolejną restauracją jest tutaj restauracja Kulina i tutaj również serwowane są śniadania, obiady i kolacje. Od restauracji Kulina ruszamy tutaj dalej, wzdłuż basenu i w tym basenie atrakcją są właśnie takie autka. Zaraz Wam je pokażemy z bliska. Są one dostępne 2 razy dziennie przez godzinę i w tym czasie jest tutaj zakaz pływania w tym basenie, ponieważ właśnie atrakcją są te samochodziki. My osobiście pokój mamy tutaj po lewej stronie z widokiem na basen. Tu jest sektor, w którym my mamy pokój, a teraz skierujemy się tam do sektora F, który znajduje się bardziej od strony wjazdu do hotelu. Aktualnie znajdujemy się w części F i tutaj również mamy baseny, przy których możemy się relaksować. Tak to wygląda. Tutaj również mamy basen, w którym jest możliwość pojeżdżenia sobie na autkach. Do tego mamy tutaj możliwość wypożyczenia ręczników, jak również mały bar. Strefa F jest najbardziej wysunięta tutaj na początek obiektu przy samej bramie, więc minusem jej jest odległość od plaży, bo naprawdę jest kawałek, tutaj trzeba przejść, żeby dojść do plaży, do strefy nurkowania. Ale jeżeli chodzi o udogodnienia, jakie znajdują się w tej strefie i we wszystkich pozostałych, no to są bardzo podobne, ponieważ w każdej właśnie jest bar, więc tutaj nie ma z tym problemu, że trzeba gdzieś chodzić i szukać. Pomijając to, że sami możemy iść do baru, to jeszcze cały czas jest tutaj obsługa kelnerska, gdzie co chwilę ktoś chodzi i donosi drinki. Także to też jest dużym plusem tutaj. Nie wiem, czy widać, ale moja taksówka już na mnie czeka, więc teraz idziemy oddać rowerek i ruszamy na plażę, więc pokażemy Wam całą plażę, jak ona wygląda i co tam na nas czeka. Jedną z atrakcji tutaj przy plaży jest możliwość nurkowania z butlą. Znajduje się tu centrum do nurkowania. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jest ono tutaj zaraz na początku, przy pierwszym zejściu. Zaznaczymy Wam na mapce, w którym miejscu. Jeżeli chodzi o nurkowanie, tutaj to mamy 2 opcje. Możemy skorzystać z samego nurkowania, ewentualnie wypłynąć na cały dzień i w tym mamy jeszcze dodatkowo lunch i trwa to znacznie dłużej, więc tutaj są 2 różne opcje. Od centrum nurkowania tutaj już wszędzie zaczynają się leżaczki, gdzie możemy sobie odpoczywać na plaży.
ale my najpierw kierujemy się do budki, w której sobie wypożyczymy ręczniki. Wystarczy, że karty, które otrzymaliśmy w recepcji, damy w budce, a w zamian dostaniemy ręczniki, z którymi możemy iść na plażę i znaleźć sobie wolne leżaki. Na plaży znajduje się arena animatorów. Mamy tu możliwość gry w siatkówkę plażową lub darta, odbywają się tu również zajęcia z tańca i inne atrakcje. Plaża jest bardzo duża, a wybór leżaków ogromny. Dodatkowym dużym plusem tego hotelu jest możliwość snurkowania przy plaży. A teraz pokażemy Wam, jak wygląda tutaj rafa. Dużą atrakcją tutaj, oprócz snurkowania z plaży, z brzegu, jest możliwość przejścia się na pomost i snurkowania tam z końca pomostu. Zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda. Jeśli chodzi o snurkowanie tutaj z pomostu, nie jest ono zawsze dostępne. Wszystko zależy od pogody. Czasami jest wywieszona czerwona flaga, więc wtedy trzeba z tego zrezygnować. Ale w sumie my jesteśmy tutaj ponad tydzień i chyba tylko raz była wywieszona czerwona, więc nie było takich problemów, że nie można było tutaj zejść. Teraz Wam pokażemy kilka ujęć ze snurkowania przy pomoście. Tutaj na końcu pomostu oczywiście znajduje się ratownik i są również tutaj dostępne kamizelki do wypożyczenia w różnych rozmiarach. Musimy też dodać, że tutaj z pomostu jest bardzo piękny widok na zachód słońca wieczorami, więc warto się wybrać tutaj wieczorkiem na spacer. Oczywiście dodamy tutaj kilka zdjęć, jak wygląda zachód słońca z pomostu. Musimy zaznaczyć, że nieważne, czy leżymy na leżakach na plaży, czy na leżakach przy basenach, cały czas chodzą panowie, którzy zachęcają do skorzystania z różnych atrakcji, wycieczek fakultatywnych, nurkowania, snurkowania i różnych rejsów, więc jest tutaj mnóstwo atrakcji, ale my osobiście na przykład korzystamy nie z ich usług, tylko z lokalnego biura Red Sea Trips. Byliśmy już z nimi na kilku wycieczkach, zarówno podczas pobytu w Hurgadzie, jak i tutaj. Byliśmy bardzo zadowoleni, więc szczerze polecamy. Już wiecie, jak wygląda cały obiekt, ale nie możemy pominąć faktu, że znajduje się tutaj małe centrum handlowe oraz aquapark, który teraz Wam pokażemy. Zlokalizowany jest on przed recepcją, między bramą wjazdową właśnie a wejściem do recepcji, więc teraz tam idziemy. Ważną informacją jest to, że baseny tutaj w aquaparku są czynne od 10 do 12:30 i od 14:30 do 18:00. I tutaj na początek już mamy małe baseny dla dzieci. Tu już są pierwsze mniejsze zjeżdżalnie. Tu oczywiście kolejna strefa dla dzieci, więc naprawdę maluszki mają tutaj co robić.
Jest tu bardzo dużo zjeżdżalni i atrakcji dla dzieci. A teraz przejdziemy tutaj do góry, właśnie do aquaparku. Tu już zjeżdżalnie są znacznie większe, tam mamy właśnie ratownika, który siedzi i już czeka, więc tutaj naprawdę, jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, to jest to idealne miejsce do zabawy. Tutaj mamy bramę wjazdową do hotelu, więc aquapark znajduje się na samym początku obiektu, a tuż obok bramy mamy dodatkowo właśnie lekarza, aptekę i oczywiście tutaj malutki taki bazarek, kilka sklepików. Możemy tutaj kupić jakieś ubrania, pamiątki, słodycze, biżuterię, torebki, ale od razu trzeba zaznaczyć, że ceny tutaj są znacznie wyższe niż na przykład na lotnisku lub na jakimś bazarku. W ogóle mamy wrażenie, że jest tutaj dużo drożej niż w Hurgadzie w sklepikach przyhotelowych, że tam ceny były znacznie niższe. Tutaj te ceny są naprawdę bardzo wysokie. Aktualnie jest tutaj praktycznie pusto, bo jest poranek, więc oni dopiero otwierają te sklepiki, ale teraz pokażemy Wam, jak one wyglądają nocą. Tak wygląda hotel Peak Albatros SeaWorld w Marsa Alam. Mamy nadzieję, że pokazaliśmy go w całości, chociaż obiekt jest bardzo duży, więc było to dość trudne. Jeśli o czymś zapomnieliśmy, jeśli coś pominęliśmy lub macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Zapraszamy Was do oglądania innych naszych filmów, lajkowania, komentowania i subskrypcji naszego kanału. Pa!